Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Dhisembor 30 tarík, 2024. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Aijjó foijjonto Ruáingga ól kidnap ódde híyanor babote kissú hotá hoó zaibou. Ehón toó añára hoógguá guruf ek óiyi, yíanolla bóli Ruáingga ól becá-becí kúci óiyi. Zeéñtte néki añárár bútore ettefák no asíl, maramari óito, ezzone arezzon loi ducmonor ducmoni goráni óito. Eéñtte honómikká bazá no asíl de héndilla awam manúic ó mari háiye de asé. Tui net diyós eén hoói maijjé de asé. Yátoba dui gurufór mazé gulaguli ódde héçe bekosúr manúic ó guli hái mori giyé de asé. Sámme héndilla noóibo de híyan hár uggúa tonzimor torfóttu acá di. Ar Ruáingga ól ó sámme héndilla noóibo de híyan ekin goijjé. Héndilla maramarir gondogol híin fúrai zailé yó arekkán gondogol táki giyé de híyan óilde kidnap goré de híyan. Kidnap ódde híin óilde Ruáingga, ar kidnap goré de híin óilde elakar manúic. Kidnapor mamela híin becá-becí solédde asé. Maiyafuain óttu loi, morotfuain óttu loi, e kidnapor átottú honókiye rehái no far. E kidnapor mamelat cúkke cúkke thiañ foicá diyóre rehái loi aizargói. E kidnap goré de híinor babote aij foijjonto sokto honó ekconot no za. Ar Ruáingga ól ó hár hámica kidnap ówat asé. Ar kidnap goríyore elzamman Ruáinggar uore safai de de héndilla asé. Yíantu ek din dui dinor bútore kemp 3 r uggúa manúic, íbattún sairgúa fañssúa maiyafua ó asé bóle. Manúic íba baáre ham horos goittó giyé de héçe Cáfla fúror dhahaite óile manúic íbaré dóijje. Dóriyoré manúic íbattún thiañ 8 lak thiañ maiggé. Thiañ di no farer ar manúic íbaré mari félaiyé eén hoór. Endilla mamela honó ebbar no. Barbar, barbar, barbar goríyoré endilla mamela hodún uçér. Íinor bidiyó sosal midiyar mazé bairal ór. Endilla bidiyogún keén uçér eén hoilé, ze zulúmor cíkar óiye, híte thiañ di no faillé, endilla bidiyó daháiyoré, koumottú thiañ loiyoré, dhahaitoré thiañ diyoré reháiyoré aiyér. Koume yían no gorédde, e dhahati gorá, kidnap gorá, iín keéne bon gorá zaibou de híyanor mikká no zar. Toi ehón añára ki gorí, 500, 1000, 5000 diyoré, ói kidnap gorédde hítare aró bol barái dir. Endilla thiañ di diyoré koum loi súrai loi anír. Ehón añára Ruáingga ólottún zorurot boinné. Kidnap gorédde manúic ún hoçiyar. Eçé honó añára Ruáingga cámil asé? E hotágan loi hár uggúa Ruáingga óite, Ruáinggar tonzim goré óite, fottíkottún gour fikir gorónnan zoruri. Hás gorí tonzim gorédde hítarartú iínor babote taakid gorónnan zimma asé. Kiyá hoilé hítara koumor fáidallai uiththé hoddé átollai. Endilla aró koume zendú zendú hoctho far, duk far, iín bekkúnor mikká nozor diya foribóu. Ar kidnap gorédde hítararé keéngorí kanuni sáza diya zai, héndilla ham ókkol gorá foribóu. Ehón añára ettefák óiye de thaim ibár mazé zodi kidnapar ókkol, Malaysiar dalal ókkol, endilla Ruáinggallai hárafi gorédde manúic ókkol, iínoré dóri dóri zodi hókumotor átot tulí di faillé, tóile koume dekíbou. E ziníc iín zodi koume dekíle, koumottún onorár fóti bála ekkán nozori aibóu. Ar ettefák óiye hoóde yíano fura duniyaiye dekíbou. Endilla bála ham iín ze ze bec gorí fari, hítarar mikká koumor nozoriya beci tákibou. E hotállai añára hár uggúa tonzimottún ze zendilla fari, héndilla bála ham ókkol gorá foribóu. E thaim ibár mazé kidnaparoré hótom gorí félo, dalal óloré hótom gorí félo, endilla cómazor mazé háraf ham gorédde hítararé hotábattar maiddóme cásti do. Yá endilla hodún bura akidar zoriya Ruáingga ólottún bidec zaibállai mojbur boni zagói forer. Toi ki hoóde háraf ham ókkol goríbollai mojbur boni zagói forer. Becá-becí maiyafuainde zamai no faiyóre thiañ di besa kina ór. E ziníc iínor uzu kiyal rakonnan dol gorér hoódde, tonzim gorér hoódde hítarattún fúl zimma asé. Maincé yó hone hoddúr bálai gorér hoódde yíanor mikká nozor raké. Ze zeddúr bálai goríbou, íbaye héto abut faibóu. Hotá óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.